Herkese merhabalar. Bugün Pioneer Deh-6050UB bir cihazımız geldi. Cihazımız geldiğinde çalışmıyordu. Enerji ilk verdiğimizde sadece motorizden bir tırtlama sesi geliyordu. Başka bir tepkim yoktu cihazdan. Yaptığımız kontrollerde cihazımızın anakart ile kafa arasındaki film yolunun kopuk olduğunu gördük, arızalı olduğunu gördük. Cihazımızın dişleri de arızalıydı. 2 tane dişin değişimini sağladık. Yine joystick'te ona keza. O da son hatlarına gelmiş.